Asha mwege mwakoze neza. Nejo muzogaruke tukamarire kano kazi. Yego muragize neza. Yego. Ndabahembe. Urakoze. Duciye ibihumbi 10 dutanze igitambo c'inguvu zacu. Mana hezagira ibikorwa by'amaboko yacu. Duciye ibihumbi 10 dufise amahoro mu mitima yacu. Mana hezagira ibikorwa by'amaboko yacu. Duciye ibihumbi 10 atawe turunze guhemukira. Ndasubiyemo. Duciye ibihumbi 10 atawe turinze guhemukira. Mana hezagira ibikorwa by'amaboko yacu. Uno munsi ntegerezwa kubyihereza. Naciye mu nzira nyinshi cyane zoroshe, ariko kwihangana kuriko kurananira. Urabeho mwene wacu nkunda, aheza ni mwijuru. Okay, sasa kabisa. Please. Mama, James! Oh, Mama.
wabaye iki? Bonsoir happy. Nizere kumeze neza. Hama nashaka gusaba niba uri kumwe na Santiana mumbwire ko ndamukeneye cyane. Uzobukoze no kuri ndakwingenza. Ehera usome nize turabe ko arico twomenya. Ariko sinibaza ko iyi miti ariko ararondera yo ariko arayirondera kugira yice wewe. Ntabwo yo kwica muri ubwo buryo kandi azi neza ko mubanye nawe vyo mukwegera. Beni we ntawuzi yo bikoko ncafise cyo guhomba. Ikindi naco sinaza ko Beni arundi muntu yakundusha. Ni je mayipfuriza urupfu. Ivyo rero bizomugora gushikako. Bera ngiye kugumana nawe makukuri kose kwibi bintu kugiye hagaragara kandi ndabikoze kubw'umutekano wawe. Mana yanje. Byagenze gute? Rebeka ari hehe? Nyine wacu ari hehe? Twari tuvuye hano na Santiana dushitse cyane umva Santiana amamagara ariko arakoma induru. Ninjiye mu cyumba cyasanga mama araremvye cyane. Tuca duhitamo kumuzana ngaho kwa muganga. Iyo se mama bitumye. Ndababwira ko Rebeka adakwiye kuva muhira. Adakwiye kuja hano ahariho hose. None raba. Yabibaye.
ariko uyu si wo mwanya wo gushirana kw'amakosa, ahubwo dusenga Imana, kumbure birashobora kugenda neza. Sorry gato. Daddy, sorry, barampamagaye yuko bankeneye ku kazi. Nagoma simbe gato, cangaruka mu mwanya. Urakoze cyane James. Kumburi yataba wewe ibintu byari kugenda nabi gusuma. Na kimwe papa. Papa no ukora kila kintu cyose kubw'inyungu z'umuryango. Hama Santiana naguherekeza. Mama uyanga. Gira icyizere biraza kugenda neza. Biragoye James. Buri munsi namasenga kugira ndabe mama ko yumva mwabuno burindi. Ariko ntagihinduka. Santiana, gumana icyizere. Ibyo yavuze izorishikana. Nubwo hazoca igihe kirekire, imyaka myinshi, ijambo ryayo itegerezwa kurishitsa. Sivyo she, humura. Ijambo ry'Imana riravuga neza ngo hahigwa abizera mu Mwami wacu Yesu Kristo. Bonsoir happy. Nizere kumeze neza. Hama nashaka gusaba niba uri kumwe na Santiana mumbwire ho ndamukeneye cyane. Uzobukoze no kurinda kwingenza. Ebe, uri kuravugana nande? Hano mwe mama. Ni diverande ukiye voice mbwira kwa mukeneye cyane Santiana. Sinzi ico muronderera. Diva abahe? Naho nzi n'ukuri. Je ndamubona gusa aje gukora akazi. Santiana mwana wanje, kubera iki waje kwicara wenyine? Kubera ko ukunda kwigunga? Nta na kimwe mama, nyine nashaka kwiyumvira kuko hari ibintu byinshi biba birengeye gutahura. Biraza kugenda neza, Imana irabikora, je ndavyizeye. Amen. Hama Santi, nashaka neza telefone yawe. Hari umuntu ushaka kurondera iyo wanje yaheze umuriro.
wikurarira kwikwishe wihanagura amosozi yanda na kimwe brother wanje yambwiye kuriya ni sawa kuko iyo uribye amosozi agakoroka bituma uhanagura ivyumviro bibi wari ufise ugata stress ugakarukana icyizere. Witwa gute? Nitwa Naomi nsanzwe ngwariye ngaha. None kuri ngaha wari ugakwiye kuba uri mu cumba cawe. Narambiwe guma ndi jenyene mbashaka ntembere mbone n'abandi bantu. Nivyo kuba urwaye ntibisigura ko wabaye imfungwa. Nawe urafise droit yo gutembera mu gihugu ubishoboye. Kandi urabona ko ngutse inshuti nshasha. Nitwa Santiana. Tunga ubucuti.